Eglen, ögren. Bugün biz kene küz yapraçıqlarını tekrarlaycaqmız. Qana, balaçıqlar, bizge aytıñız, bu nasıl tereklerniñ yapraqları? Aqça ağaç. Aqça ağaç. Soñra, bu nasıl, Nuriye Sultan? Kestane. Maşallah. Emen. Emen tereginiñ yapraçığı. Bu? Yüke. Yüke tereginiñ yapraçığı. Ya neçün olarda teşiçikler bar? Şimdi biz ne yapacaqmız? Biz ayaqqaplarnıñ bağlarını bağlarını yapacaqmız. Teşiçiklerge keçirecekmiz, e? Ayaqqap bağlarını. Qana, başlañız baqayıq, nasıl olacaq bu? Böyle etip, balaçıqlar ayaqqap bağlarınen çalışmağa, küçücük teşiçiklerge yipni keçirmege ögreneler. Birinciden, birden pek qolay körülgen iş, kerçekten, pek de qolay olmay, küçük balalar içün ağırca kele. Pek meraqlı ve güzel eglence. Mına böyle bir yapraçıqlar bizde oldı. Olarnı em bu şekilde tikmege, böyle şekilde tikmege mümkün. Böyle eglenceni begendiñizmi, balaçıqlar? Evet. Güzel ve meraqlı vaqıt keçirdik, öyle mi? Evet.